Amen. Hallelujah.
Somebody tonight before we go into the throne room of God. Just go and meet somebody and tell that person God loves you. And the lady there to it, and look there to it, come and greet all the masters and the wives. Hallelujah. We are God's children. We are under His presence tonight. You are free to worship. Hallelujah. I say once again, leave your chair and go and meet somebody. We have some new faces in the house. Go and greet them in the name of Jesus. Give them a smile. Hallelujah. Amen. Amen. Come on, children. Come on, youth. You are a blessing. Go and release that blessing to somebody tonight. Give them that warmth. Hallelujah. We are able to hallelujah. Emele party mo tato aina siasi hallelujah. Iya tu party mo le suma ya uku male aina tato party aina tua. Amen. Yeah, mas for your suma ya leni male so I was party here in tour all the way from Hungary. Hallelujah. Atalanta to Yabrotoni. Yeah, the tattoo I assess my Yafi. Mas party mo mauna le to tattoo mafuta. Amen. Yeah, I believe she party tell you here the tour they go. Hallelujah. It's our fourth night of our Holy Week services. Praise God. Let's continue to worship God and receive from the throne room of God tonight. Amen. Prepare yourself. Amen. Let's just worship Him tonight. Let's give Him all that we have. Let's honor God and admire God tonight through your worship, through your thanksgiving, through your shout, through your hallelujah. Hallelujah. Tato tapo ile tour ile kusuma tato bese. Abelo winga ile tour ile po. Ili mai tato Hallelujah. Glory, glory, glory.
Hallelujah.
mato sauloto e watu lebe sili sili wana pria. Tapwa ya tulo tato utua. Hallelujah. Mato ainga, mato wala awina, maisha umaleli, umone fata auto we mato tetotas. Fata itamai ne manoa, maisha le wa ukalame maufufu wala. Ile au ya ile tua le Lord. O mato rami fetali ya ile li ono famao. Tomate o mai le tu ile tafa ile tu ile tafa awe fa putu ina mai mato le ono lawa suafa fa ile li o mato o mai mato abatu le inga ya teko tofu mato mai mana o mai le mato o mai le po se mato ai se mato feio se o mato falomo le tu lo feta lai mai ate tatala le tu le tarima falomo tamati tatala le tu o mato loto le lefia e se falo fotupu e ke riso yo mato tamati famanuia e tamale na famanuia e tinale na famanuia le tu le potupotonga le ali e wa o mato mafuta o mato mo fiele fai ai o mato o fala poto le fia uma le ngana no me le tua i mato i upo e tau fama tala inga no le au ya uma o mato ba aya o atamia i le tua lo i aya te mato afitai fa wia te mato uma le fia mai se la o bau ta pena le tua mo le folo flaina o lau mas ele tu ole to fasina ole tau fale mama e ia fa marosia pe mato mama maroina pe le tu mato mama o e malo fina malo famuia ainda tapo e mai uma pe na tsaira e le maota maria lawa e so se tu manu e awa tu ia ile tu lo mama malau fa fa manuia ya la to mato mafuta le nei tomau ya toile toile inga nei maso mai o fala ala fantasi fana wale tua amen yes I me fa mo le pole tua nei po hallelujah ya ta mai le ese mabele ale au ite si vai ma fa fino e tanto fai la uma o tanto fai la uma o tangata ta wa ile tua amen. Amen. Ya tama popolo fata tama sauria o lepo tfalo ila o ma wati ila o te manuia tato fai la uma ya suma fai mokiga suma fai maiga mas of you are listening all the way from Samoa. Hallelujah.
pese ai. Hallelujah. Mato te ala la mai whamuia lo ai mai lenei a fiafa mole tama. Pamuia o tangata o ifo I la tō asia mato lenei a fiafa. Ia I lau whamuia. Whamuia spana o pese ina o inga. Mato whaftai le loto o le loto tau iwi tau sinio. Tau whai whinau. Mato te loe te whai wina I le manu malo na whanau. Tama o wat whaftoa le whainga malanga alo ainga. Hallelujah, mai Samoa. Praise God, hallelujah, o malanga atu le o tolopou. Hallelujah, I te tonu Amerika Samoa. Wala au le nei po sa au le whainga malanga alo te taro, te tū le whatu tua whatasi. Male nei maafutamu. Sau le sa. Sau le ala. Ile mana o le toto I Yesu. Wala au le lia matua fitu wina ni pea wanga pale. Ngā wenga leo lola e tau whai e wha. Pea. Tau. O lau whieta laina e manuma I le sami. O lau whieta laina. E whalomo iai le matau. Wala au iai lo wana le le. Ia matu whanau. Iai lo whaonia. Ia le le lau whiwhi lo istai au mua. Male au tai male e kale sia I pua Amerika Samoa le alo fatu. Fo ia te oile ring. Oi la to olu o pena te faila. Famanuia ta fina le yes. Samalinga mato falo. Hallelujah. La mafio. Hallelujah. Ole tau mo e tu ai le fatu. Ole tau mo la fio. Familia manei afia no Yesu. Amen. Amen. Ia fatalo fisili mo yo tafa me so lo obelei. Se lo mata atana o tai team. Ia aris party mo tato team. Praise the party. Hallelujah. Praise God. Ia le tua ni vai no. Il suo faroloto na tele maulunga matarasi mata mofie lo suo mlio tato walipo Yesu Kristo fatalo fai sio tato ainga. Hallelujah. Tama tina lu so to fa fine le nata le kanisia yanga le ko yeto sa so batu le ala koloka le wala ile riwi ala siso o amai to tun man tato ko galami ia para mata koloka mai ala sao mà uống rồi thì aku berapa ada Facebook cái đó là phải làm số Praise God. That's what we are not free way. Coloca comfort. Ai esse tá toda la bomba. Esse o ele vai lá la bomba. E falo não faz só isso. Ali eu vou falar. E mas foi a oi na tia aberta. Abre parte de ele tu. Veio não tá aí no ar nem mais. Eu vou colocar uma guana e não tem problema. E ele foi ele a tua missão, família foi ele a tua praise God. E a mona tu tu aí no fatal foi sobre família. Aleluia. Mata foi ele. So oma tu ma fale, ma fatua. E ele ia bati mai mo foi ao. Ona ia tu. Porque ele tua praise God. E a fatal foi ele. Uso ya aleni mafatua mtata mmoja ni afiafi mata mfia abati ya fatalo kweli uso ya uku haleluya ya au ainga yeye na leo lijua praise God je ule watu swafa fatalo kwa hiyo tatu matua ya ana mali yo abati mtu ya amepata mafanya tusile watu wasuma praise God haya na imetaje kwa ima ya live yenye ndio ni atuwa lei afya tino le limba ndio por tatu mafuta amen limba ndio por tatu mafuta pia na toefa tepa
Ele se mea I la pangi le nei mana o ia ia tu. Ne tato wa mata mai. Ia se mea mana o ile. A le sana mai. Foi mai a foi antes foi ei o mana o ia ile. A la sini le. Ai não é assim ia. Não é assim é mana o ia. E mana o ia Yesu o kai mas se mea. Ai me uma que riso. Me uma le tua le ia te tato. Ia uma le nei taloanga foi uma le nei maftanga. Mas não se necessitas por la vartas. Lá por la vartas grace God. Hallelujah. Não se necessitas agora está fazer em uma família. Aí não se necessitas. Ele ia ia tu grace God. Aí ele mata o tio foi ao le tu. Amém. Grace God. Ele é le ia se si mesmo na olha tu. Não é assim ia lá não. Bom. Tato. Ele mau filho o amia nai no ia anda tu famna. O amia nai no ia oi é ele te apo. Ele te apo. Ai. O tem falou mas o cupo ali a tua. O cupo. Amém. E te mu Satan ile upo le. Ole upo fa ile na tawo Yesu, o ia ole a ole mona fa a ngai le. Hallelujah. Ina ia ba ai utai mana tu tilo. E focus tele Yesu ile upo le. Ai no ilo ai utai ole upo le. Wa fia ai. E ba na fa su wasu. Ka ku fi sa un ai. Sa me ka you tell them Jesus. Fight against the word of God. According to the word of God. Tahu ile upwa ya tu. Tatan uatu usia. Au ya. Amen. Uatu usia. Ele na me aye ola haita. Uatu usia ete ifo ile ilongo tu. Uatu usia. Awa ete tofo ile ilongo tu. Amen. Amen. Ele lele atua. Amen. Fight la. Ele nei amata tu tato yai ele. Hallelujah. Ele malanga fatu po Yesu le tato o mal pole pole ne. Pole pole ne yo la stofi. Pole pole ale ai no ai ele auso. A toa male lalangi a toa le meta ua ole a reto mal paseka. Le paseka le e fai Israel. Amen. But tonight o le taimi nei o la stofi. Le taimi le ole a ile lua feta o sanga mo vai. Leana fa ai loa i Yesu le me tamua o le a reto male winga o le paseka. The real paseka. Ile atua. Mena saya ile la to no tapo atu ya te oi. Le o mai o le no o le paseka le. O le paseka na fa tonu ile no. Amen. Na fa tonu ile no. Hallelujah le paseka le o le ata o Yesu Kristo. Ele mo faina inoa o le kupole atua mai le fea ngai na tua. La le afifi ai to tonu le fea ngai fo. Amen. La le afifi ai to tonu la le wingo lo tala. O le fea ngai fo uma. Hallelujah. La tala no ye le au profeta le tu la fono salamo. E tala noa i le fea ngai fo. Ai lai na tia ele atua. Umentala konito analato biloa. Hallelujah. Anase iloa e ali o ne ringa lang. Hallelujah. Le poto e winga. Fale ngano le poto. Se manula to tele fasata o ina le ali o lewa. Abelo pate bi ele tu. Ole sauninga le pasa ka sa fai fa ba tu si taimi tato aba ya ai kupito ai mena amata mai paseka. Amata mai ai kupito. Ele amata ai utaya. E moni o tangata ai utaya. Hallelujah lo lato mafa fau. Ole pase karato. Lo bai mai a fiafine. No. E moi o pase kano maele. Fa tupu ito tonu. Hallelujah. O ai kupito. Se fa ai no ai no batua male atua na faya o male atua le langi male lo langi.
ole atua matati ole atua silsili ese ia e loa ole atua fai vave au ina pupula o tatou mata fai o tatou mata fale na o ole tangata e va ai ia tangata e va pinga ole atua amen amen praise God io ole passe kalea ole passe kanu ese hallelujah na amata e tangata ono ese ole fafine mo ia tamara Hello? Hello? Ole ainga, Abrahamu, Isaaku, Jacobo, Iuta, Faresa, ale yola ya Faresa, ole kamale o Faresa, e whanau mai le fafine, e ese fo e whaila Iuta. Ole to arua o whanau a Iuta, e nisi fafine. Na o le fafine ingo ia tamana. Feo ki umaka mai ki e korua. Toto e lota mai tite to atasi. Hello? I feel my tisi e fai tau temi nei tolu sumarvalu tusia ima to sumarvalu tusia akenese nai ele hatalea amini hello iutalea fatali tamara na fama iuta alula ko fale o ko wala fama fioki ale kele fama ale se matua sira ama kule fai moto amin wa matua sira wa pe o John Blair esse vai ensinar a tua John se vai para o colega de John vai dar uma tua sino a ver parte você wa matua sina aele ave ya yuta kulu wa esse ela naskai a o yuta lea sa o ile na faula ole lumala o yuta ya siana ma moela itime nata ole alia Filistia era tu yuta ai vai atu lumale vai ole no fono foi ele vai tu lo yuta le tingi le no I love you praise God hello mana tu yuta but I love you praise God from my I love you too yeah ole me o tu praise God Wama na uita ili teilea for mai te ele ma faina ta o tate mo pe tate o tate no fo pe ale mai se fa mau fa ayoma e no ai ko o fa ma on fa mo si ti fa na mai ma mo oi e mai ta mai mo se tu li lo ta male e mai ta mai mo fa mai ta le ai ala pele a mai ai lo mama le mama na aberole ta mama wa uma na fa tu le mama ai foi mai ele tava no fim ai ala pastor no la a mai mana pastor ta mo yuta na be aswa ade ya yo a mule lo to yuta le fai boa abele o mai ai ala to e lo le ele tinha le na sa mau mo le ai na le ai lo yuta o le to alua leo na fa no lo fiot wafu e mafai ka kon fa taska ko ai ka io fai io ka scrive fa ele io ai ka ia dali valio po filme valio po piccole per ia fa pena era tu ia che tu ino da tu yuta ia me o tu wa ma itamara alo fa mo la ia eva ai le o mai no esse ia eva ai le breakthrough no esse hallelujah aile loe utaya ele loe e peru o la tola kwa o ma ave tangata ese amen ele leile tua esse filme tá no mai o tá no tia praise God you lela o temi o mafatama o tula fono ai fale como lo la meus pavinge la ya mo fola ko ai e amaya susun let me fit no to take atama wo amyo le ma fafini ya wala fini e fafini le o tama na no fa le la to fa ale lo so mo le to a le fatal tali atusila allo ai mai tama e kule ha ko ni te foi o la fafie wala fafie la sun tamar o mai tamara yuta mana tau ai ngale ai le fa tu puan nei me ya ja be sunwa tele fo ya
o te ena ai pauale sau sisi avatu mei al tangata le watu po fala la veia cha alo ana avatu wa mei e tu ina to te lobe to te tawane ai ili tangata ula lea to le soa tama ko eva o le so tasi ala mei e to sole ei eva to ta tala fo ile limo le mama e fa fine wa avatu o le mama o ilo mai uto savali mai fa fine i tuoi fa pe con le puole lì alla sai il fine a cala come aiuto tutto amen aiuto sa se si fatto le tutto le te lo ta la aiuto una sili la uba mio turno di lo aveva un batte di ua sili la ua mioto le ngafa o Yesu Keriso le ngafa o Yesu Keriso e mua ia le ngore fine le Abraham Isaaco Jacobo haleluya maua yuta haleluya yuta le na usu ya tamara ka ule ngota mara uma elesi fine onu ese ai ta ule fine onu ese ra aba uma eles fino no esse tá eles fino no esse ruta to ala fa autama fa fino no esse le mafo Yesu Keriso aya makwa lilo la ele fa alia ele atua ele da na ele atua seloto vai fa yo ya Yesu Keriso ele mama o Yesu Keriso o le petele ele no Yesu Keriso le na pisa ai ruta fasiloti uma tabaiti lua tau sana e tau pepe so e po fea ma wa tabaiti kile amen hello mama allo aver bate vi ele tu ma fale le na mai ola watato i tutun e ola balale no i ai kupito ola wa o mane mo o ai fofine o esele o fofine o esele na tupu mai ai fare sa arama na sau apina tapas o somaya ya istamana salamona na salamona ya alwatu ya poasa sau ya na ngafana e mai ai uta amen ole ngafa o Yesu Keriso eto alafa autama pe amatambea no wese amatambea amen amatambea ole mea sana na ile tua ale emimita la to mina la to le tua haleluya te ro termine ta apisolo ile el ole tua aya wa fio wa mai ese ton amen wa mai no ese ton haleluya wa mai ele tua no ese ton wa malama mai no ese haleluya tato aisia vi ile ole por kala mele tua passa kala na ofa i o ia pito le ia mamoi le facile mamoi ina ia fai lo ato le mamoele na se fea ato pole toto le mamoele no fata ia pole pole sa talu mo pito le povea malela au fala vai uma ole ato le sa tauro Yesu Keriso abelo pati e gele le ato le sa tauro e tanto tono tato roto na uma ana italia o Yesu automatically talo roto i toto ta mamoele talo roto i toto ta ma ai se awa e faolaina wa italia Keriso e finally i ma faola i logo langa ele leile atua ye las foi una e pe monta pos ponu tu sia e soto e ele é uma foi mo tatu pai no roto foi mai lola ele ole ai no mamoele ali tito ya na ele ai ne mamoele ai nga to ititi baba ai sisi ai na yung ila tu ai fatas dan nele foi esse siaso ko safa mamkuma yole ya tito ai kona mo tenga bese fata itainga ale mo va ko se aka le mai amina o ekasio inaia tula ile me takua ole fea fan o mai Yesu e loa o to ele la langi o so mani o to fea o to fea fan o si saso ya on na mai ia o haenga yo lai fea ta to lo tu pa e ta
falafu ia la o la to fai mea le vision le faalinga na va to le to fai fia ai la no le tala le fai fai ia le tala to spaia la titi le to mamwe ia na mai le fatas o fakas ai fakas ko mamwe o le ta wa fatas ya Yesu ta lia Yesu ke viso yo to fai mea fai mea fai mea o le fai lao a fai pe mo meu fono tanga fa e fai ia e fai longi mafkanga pe o mafkanga le ko iki lo ko no conformis ia le nacho se te re kala sia taitas e o foi na le paseka aleluia fa manatu te le lu e ke no la o mea ai ia na ka ia o mea ai na ka ia ai ele ma ime ai le aven no pa pe a o ina celebrate le paseka o ile me e falstafa e la o mai mamoe ke sa wa fa ka lo mamoe pe a fa ile nya mamoe sa wa tu pe fa ta lo mamoe pe nga el mamoe pa ki wo ngai ole fa ya ngai le ko ka la pa le fe mai Paulo ya Corinto wale ainto farma to te ai amen. Corinto ta o sumata sa non fa quello sumato. Wa fo ina o mawa mai le ina meno to ya to. Ele vai Paulo ya Yesu. Amen. Ele vai, fo mai Paulo wa o le tanata fa na le a. Aisha ele vai hallelujah ele ti atamo. Ele ti le o Paulo hallelujah. Ele fatura ngama o Yesu, mo so o Yesu. Ele vai ai Paulo ya Yesu. Ale una talia fo o fo ina o mawa mai le ali le mea na o tu ina tu atoro no falika failo ya le ai no le tu a briska I le ali la la ka ta la o ya Corinto no vai le fai no le paseka o ka la o mai ai talo fai nei ai nei lima vai vai talo fai nei ai na mativa tulo talo fai nei ai na ele o ele le fa so eu mai le lotu na ma mai e fai mai ko ai mai ko fai mai ko lau ari mo fo ku lau ele ya so ko fa se ka mo se vai ma mo se ai ma le vai ele ai mai ya le chao ya e ma mai alo mai ko pisa mai e to fa le to te no fo le vai ta una montasi hallelujah au stemi ia na fa pe mai po ele tala le ya Corinto ele fa pena fingor paseka ele taimor paseka le tato ye tonua ele po le tato ye tonua ele afiafi hallelujah le tato ye tonua ele taimina fatino a Yesu le mea eta ua ole toe paseka amen o te ile so era le igreja capuva vai tu one tinuti mai falau amen le areto praise God hallelujah mo vai le areto Yesu o tino ne ale na ta pena le me fa ye ai na o la wa ye ma moe o la wa ye sweet and sour combination soup hallelujah le pa inga supo ale pa le matatia ex fu young hallelujah Job and lie or whatever hello if to follow na me aya ole Job and lie yo me sai na sa ma ina fe out ile abra pate ile tua oh come me ai ya ka to me e fai a o ina fa ana foi tato ina foi ai foi stato foi au poi foi stato malo e scusa e e fai lo via oh come me o ina na pa ko ma ya o ina na pa ko ma tato ma fa ina hallelujah ai ma ya le resa ainda allo pa le ma ainda alaisa marikale boa e malu har ko colegas na e ar oka kale moa io e matua ma fatia kale moa o me aio e fata jalile au so ai vai a tua vai Yesu falou hallelujah
O lo tino le nei. O lo tino o le toi paseka le. O le país o le ainga o le paseka. O lo tino le nei. Iau tau whaia lea mea ma wha. Ai. Ia whai ma wha manu. Ia whai lea so pe. Si pi wha whare le ngi me. Io ai ne fui ona tino o ia e ngi on king. Ala bona ia sala bona. Ai vai ta ko ono foi ko ono suma le ono lata le ono ngai ha. Ono bingo tangata no ese mai a Yesu. Tangata no ese no fa lo ono tino le va ko ia i o king. Io vai ki ko le ka ele fa mai ai. Io fa pena la mona tangata. Ele o tu tonu o la tu lo to mo la to fa moi le tu lilo fa le ngana. Leo amata tatala hatu e wina vai ele yo o mai e ngana pa ia haleluya sala le leia ma fau le o so mo tato ma fau te tato na sa ba ai fa mo tuma ba na la e ma no ma e so mo ai fa le ka apa mo ngi na ai fa ma no tu e ke la pa fa mo ngi na e ka usami ana na la pa fa o wala sika ba na fo e alo ka Halo? E vai lei da mosca. Sama to lunga o tato ofisa tu ton mande. Lo portito. Ai sa lo fa tu o tito. Lo fa fiabe. Basta. La ne o kia ka. E ia e fa so ai to. So that I told you. So my God, tomorrow. What's about? Ele ia na tomorrow. Motor mo man to mo na ta. Mo yo ele já conta mal na ia te. Ele já o sino motor. Ele na la ia. Ele já tá mal. Eu olhava aí, boleh mana Pemain boleh mana? Ada satu apa? Asyik orang tu. Ayah ialah tu macam malu apa? Oi, kau berfikir dengan file tu ya cek ya ambil baca ini ya. Lewat itu dia riso letino male areto. Ayah oleh ayah sama sang yang pasca. O fainga ai matau dia. Ia me foi caifia ia lauia caifia moa caifa pena o ka mai nila sole eu ole o fale tu mai me a so na fai tu ai te vai tu me a reto o to fito fe Yesu le a reto o lo tino le ne e tu o lo roto e te ai pete le ai ale o ta mai Yesu o lo tino le ne Yo to feia le nei ma fa mana tunga ya so uma tu te ai tamo le ipu le nei o lo toto yo to feia le nei ma fa mana tunga ya so uma tu te fei no to te fai no lo maliu malo to tu la ke ya so ma ko yo le ai e masa o salo le o so e masa o salo o so fa le tu langa fa pena ia tato o dale fa tol fa al e ke masa salwa ma ke io fa man bi al tatalo ile to ia fa man bi ale to ia e maua se me a ma se me le ma se me fa so pe se ainga e fa so pe e fa ma me tama ile ta mi male ta ile me ma afta vi ile amen praise God olha fia fitu Wahai, amen. Macam ini memang umar fai mau atu. Oleh mulu ale semua ale si amai. Oleh fai masih kau fai mulu ngai Yesus. Oleh ator fai fi au lea. Oleh ator fai fi au lea. Oleh ator nei fai fi au. Oleh ator matai. Lalu betul lagi matai. Tahu ini solo fano. Mana apa vai?
O mea e whai ele au auna. O mea e whai ele tangata tautua. E kau kua mai se uma mai whakakulea. Patua aita mai te whapena tua sa moa sa masani ai. Hallelujah. O tatou tau mawhailu mo laulau. E kako pānu whakase ale mangia. Mangai se ai mo mai reita mai te. E ngata fo ile a mai ala popo ai tuha mo tangata matua. Ai e tamaiti I ala haiti. E lao hai. Hello? Hello? Ni ia leli. Esere mata mofu. Whaile whata ita inga. E Yesu. Ma Yesu. Ono ese. Wali tai ilato. E ye kaua anga. E ye le ainga sa kuala. E ye ainga sa whengumu I vau. E ye le ainga kaurangi. E ye le ainga sa male koa. E ye le ainga sa ya no whare ai. Ioi. E ye le ainga marosi le I sa whakaara ka whakema. E ese. Wali tai lato. Ao I whengumu foa. Ia whio mai o whio masa. Whio mai o whio mai papa. Susu mai o sunga ma u ma whamua. Ioi. O whaanu pena I a whamai e su no. Le ai se me whapena I au. Amen. Amen e tutusa le le o tau. Tutusa le le o tau. O me o tatu loa le vātangata. Au tatu loa tutusa le le tatu tuti loa e sa whiwhiau. Hallelujah. E iai whiwhiau kui e. E whapela la whiwhiau. Ma le saunga whiwhiau. E mulu vai a whara mo fui. O tu laki le matai o le aina o Yesu ke risolo. Aina o e whafonga nei ne tuasu. O Yesu le wa tu laki o i o le matai. Whataitai a te au whiwhiau. Hallelujah. E amata mea au I mea uma I tonu le karesia. O ame whaia le karesia. O ame whatasia. Amata mea whiwhiau lea. O te whapesa la ina lea. La ina le te tusi lo rima ya te ai. Le ai. E amata mea. Awe whiwhiau le watu ina Yesu. La le o fatino. E me le fia batu a teo e awar teo teo ma fale. Awar teo teo ma fale. La le o atra Peteru. So yeah. Yesu. Le ai. Se o apola o ama. Le afaya na me le fe kawi. Hello. Le ai e tele mulu kulu o vai. Fa mai Yesu Peteru. Au le mulu mulu o ele ai so tofi fatasima. Oka ngamolo awa ngale apa. Ngamolo awa yang ngale le hal kau kuwa mo fukua vai. Le kau kuwa upu. Hallelujah. La tu inga tau tu tele tau tu ale asamo ngamolo awa nga fa mai Yesu. A ule fu mai Yesu a ule mulu o ele so tofi. Yesu mulu mai. Mulu mai au hai. O ulimba foi. Se fa kofu ko tske kama apa vai ala fa mai kofu e no no. Amen. E fa no mona ye mo to mafa. Awana o vai au ulimba yo no ulu kofu yai. Fa ko le mole fa sua ko no minga sai. Ai fa face ko se fa no mona ye to mafa. Fa mai ni o lo fa na fa ja. O na fa ja le tau tua. O na fa ja le ha. O le matai le ha ko no ma o sai. Na ma ai e to aima. Awa o ita to me to ma fale au faina no to tua. A mata ya te a mata ya te. Fai oe as a model and example of everything inside of church, inside your family. Fia, apa so se meta to te ia fai ita to ma fata ita ina. Mai polo ya Timoteo. Fai oe ma fata ita ina. Imea uma e te haruiha. Au nei ino se tasi lo tau elea. Avela pate di ia le. Fa so le areto mo le wai. Le wa momoli atu. O te ine. Le areto la le tato tu futufa. Le areto le afo mai Paulo. Su la ba o ia te wai. Ele fa pe amira senga kaka ma ko la ko nga kaka fa ko ai wai e ai. Tamata uma you are free to receive. Hallelujah. Amen. The bread, hallelujah, and the wine. O le tino o le toto Yesu Kristo. Sa o loto oi ele fai fia pa se so se e skala ma ha oi ko e kamalele. No,
na ole atua e sila fela mo tino Yesu Kristo. Haleluya. Na ole tino Yesu Kristo. Ele fai Yesu. Se por kalame stamata pos fai fiaru. Na Paulo fala fala le upole atua. Na mana ele tangata le upole atua tauna o talia le tino ma le toto Yesu Kristo. Haleluya. O te mau hai le ora le fa baba. Abela pate di ele. Praise God. Ya ingo le tu tatu yai, au tatu tapena, mole areto mole ole fa ilo aina lea, ole me tapua ole fa manatunga, male paseka ole toe paseka koilea, na faya Yesu, to inga paseka tele ya, la umane ai, la umane ai, la umane ai, la umane tatu ai ele mele na fio me Yesu ito normal malu, ila no malanga le salosa. Allah wa tumu le maluma wa utafa ma eya tu la maluma ora utafa fa bea haleluya le maluma pe latu ning alu fa lola na e amaila moya tangata no ai a maila tangata malanga mai Asia pe malanga mai haleluya i Afrika malanga mai Europa po fela para tafa e o mai no o utai e fa moi mai fa to afa taula to mamui fa to afa taula to upi a le mea e pule hei au farsaio ma le au tusio. Le au satu kaio. Fai tau lana siri, vosi tau lana siri. Mato ina. Nei ba elementu. Nei ba temina tupu ai si fala me lavi tono farsale. Na watu wa Yesu, aleluia, asuro. Asuro. Le ai maseleo se tangata. Haleluia. Na fai ya Yesu. Le ai maseo si taulanga sili, le ai se fai taulanga sili, le ai se si o le fano a Santorini. Na fa leo se manata. Aleluia. Na e pawa la kutala na mala awa yawa mai ma Yesu. Yesu fa tonu oso. Ma Yesu ale alanga mai. E alanga mai ma. Na le wingo yeme. Ale alanga mai tangata fa ola ina. Te vai te ngata ia. Haleluya malola ke vaya enu ti mo yo la to loto ala la mai la mo faola ale pa te via le resa tuli fafo mai o fai le fare tatalo do te no tala fai il fare le o fare tatalo au do fai ma na o e faola pelo fatto le fare tatalo a fare o e atua e a fio tu ma o e atua. He is the dwelling place of our Father in heaven. Ele é fiole atua e nege a cacoleia. Ele apia le mamalo le te fala moima. Le fala lomo le te fala moai. E ele mamalo le atua le tono le mende. Haleluia tono farsata to e fat. E tapua iai. Haleluia fai mai tala fai salamu. Fai ai uma o to fai to to. O oi fai to to esa wele na pa to. Se ia fio atu le tupu man oi le tupu man o Yehova au o le tupu man se lo mai tatala fai to le fai ai no to fai to o esa o ile na pai o oi fio mai ile na pai e fa man via o ele atali e fa man via la fine e fa man via la fana e fa man via lana e kalesi ele man via ele alu tato tatua ano fono fo ile kan po ile se mele fai sa bise na pai na fai le na pai sa pla tento suma ya il fai fi alguma matato uma ina ya ile manuia o le to tapua ile tapua ile saboloto tapua ile fia tapua ile oli ni ia le tua ele ile tua praise God talo fai ya Yesu o te mini ile ko ta pena Yesu pa ole yuta amen. Aule yuta na to fa peatu se fulu mai lo so o Yesu se fulu tasi o mai kale tasi le so o tutonu haleluya le na bel programen bo e tasi le so o e sauma yuta na tele o yuta amen o lo la ba uso te manua o lo la ba uso te tu mi no mata amen haleluya termino o Yesu ma no uso mai uso Yesu se ala kamale kusia ya tamala tu sia yuta o so mana Yesu e ka ka vai mata o ko fitu
na ta no mole amatanga o mai no foi van ka mai a fai lo a ko e ka ngaka fia lawino fa mai ko fia lawino yes e ka mai a fai lo a ko se va ai lo la ya to e le la fa ya me o mai Yesu me wo uno mai o moso ai va ai o fa tai me tu a va ile uno la o ali ai le temina pa ia ile na pa ia ya ko ko le tusia le ya ko so mo tusia pinche haleluya haleluya le fia ma ori ai le a mo o to fonga e se so tala na ya ko o le mea te fia ma ori ai le a mo o to fonga e se a wa ale to foina o to fa to e tu puoi na sa e le ne tua ya es parte che tua grace ya le sauni Yesu ta pena Yesu um fasoa eu estou lá na lei de tilo e aí nem eu fiafu ela ta pena Yesu é ana haleluya é ana e tata e ele vai levar ole mamo olive ma Jerusalém mamo olive ma e mati e mai espírito a o Jerusalém e a tafe ele vai ole vai le na Colossi tabita il ta o quel Samuel ta o sfuma le lima hallelujah praise God ni ele ya fa quel luor sfuma to ma ne vi casi to vai se fa no le ia le la pa ia tu praise God hallelujah glory ole vai le na Colossi tabita time yo fita ma fa ina ta por Saul le atali yo tabita e fasioti e ta o fai mai fogo no fo inga ta wo ma fofongo tabita haleluya tangata faawina na ilo tabita ele tau fa le ngai na Yerusalem pa fa feista ele tau na fa talia tu ilo na tali tau na anu le ba hello tau na ese mala aile praise God mina tala o Colossia tabita haleluya ia na imai kitoton wala no fali Yerusalem anta luo Samuel nta upese fulu malelima apolo no fai upelu fulu maletolu haleluya wa fatangisi lenu uma wale otitele na wale lenu uma lama wasopo yatu ele tupule alia oketarono malenu uma na wale ila to ile hama ile vao ole alia le ta o ke ta ron anta o pesu mal bawa fa yu ko mo al tala tu se yoane mo fa ko lu praise God la ta wa ile sabalinga le Yesu le ko ale sabali atu Yesu mo na au so tani sabali ai tabita feta ngisi le no ile amo fa yu la to tu a me tole le fatatia mai haleluya tabita la ina nama itotonu hii haleluya ole me tupu ya Yesu Kristo haleluya sabali mai tabita tangi ile no tele tamata fai tala fai upu ya tabita aya la sabali tabita ole mai tafio haleluya itamu moli mai ai matani lotau fama mai lo na loto mafatia ole ata ole nana pa ia sabali le baitafo sabali ile ata ole nana pa ia fama no sia ai oe I winga mfafita ulo ndio wangi fafsana mai tato ile ata ni mali ata a o ile saya o mfale tonu tapale nana pa ia hallelujah praise God le fafine saufale tonu lo na wala mafta ya ma Yesu olumo le baina fta ya Yesu mfile haleluya anta ole nana pa ia ilungo le vai sa tatia ai tamamoa haleluya mai tangata na epule vai tofu tangata ola tofu tangata malolo tofu tangata malolosi aya ai no fat olungo le vai la fama nubia tangata ya haleluya ofrofega ino tuai lungo le vai sa suwe tuai haleluya sa tuai Yakobo haleluya sa tuai foi au ona Abraham ilungo le vai matatalo ile atua ya fama nuia maila na faina mala o lungo le baina mau baito o Isa
Amen pati ni ia le te. Ia i whaafi tau, ia i whaina tai o whaifua ma leo lama mo tatu tupu wainga, sau i lunga o le vai. Sau i lunga o le vai. Mawhatia ni ko temo. Hallelujah, praise God. Lea na tili mai ai Yesu te ni whapene. Mai Yesu ni ko temo, a le to e whanau le tangata i le vai male mama. Ele ingo e le maro le tua, ele sau atu le maro le tua. Bi ia le lia mo mio e te sau i lunga le vai, le leo savali mai Yesu malona au so. O usu alato peso tavita na fitanisi. Aya wa sui e Yesu. Hallelujah, le savalinga Yesu malona so le polea. Pomai lale e usu pese atu, lale fai atu alato viinga, lale pe pese atu, i to tonu ole alia le tako keta rono. Hallelujah. Ia i whaingatai, ia i whitai o oranga lo bainga, sau i keta rono sunga, waru tusi e Ioane a rono whai pomua. Hallelujah, te maua i heile maulea, ole alia le la savali mai heine le. Teimi o pōpua ngā ma whaingatai. Mi ia le li, ele o inoa e au so. E peina o se mea whatati e mai Yesu, o le pōle nei. O le pōle nei. O le pōle nei tātou te whenua i ai tangata o loo mai a te. Hallelujah, ala eta i mua mai o loto usu. Amen. Te ilone me tupu i a Tabita manana au una leo ai to whele. Ta mea na whai ai to whele na mana o whasioti Tabita i le lima o le atali o Tabita. O le whaai kunga. Hallelujah, no tau me la au. Tangata fau leanga, tangata e tamu whai e wha leanga oi, lo ainga anu i le Italia Yesu. Hallelujah, e sila ia i le atua i tangata na, e sila mai fo i le atua i atu e whabai, o ai tangata i tamai, whawhanga ma whainu, a wala atou te whao popo ai. Hallelujah, mea marala ola, ma le whaasala i lunga o atou. O te pole te le atangata whai mea leanga, te le atangata te tamu whai o i se mea whaale tonu, au e te popole. O oi o tangata o whamanuia i eile atua, e le ai se lima palapala, e ai se lima e le ailanga o te mana o e tau. Amen. Hilanga o ke mana o e kaui masui. Ne le wala tu pala amu. Alu pala amu e whetu isa ra, e whamaile atua, pala amu. Ua e sa ule o whakua o e ke whai ese mea ia Israel. O le ua umana o whaamanuia, o le alalau me le abe whai. E ke wheku ua mea o umana o whaamanuia, o umana o whaamanuia lo ainga, po o ai tangata e whaamanuia i eile atua i a te ia mono na ainga malana whanau, e ia i ale tau ma whainga ma le tawe linga le lalolami, e tau whai e whaaleanga o. Tau whai whaaleanga lo tō lua. Whaaleanga si au whanau, wa maua ana tō wā onga, wa maua ana tō ngā memo awhanu. Hello, mawalau tamale. Ema ia tulo e sau sta abale 4-wheel drive, ora ko inga ia io 2-wheel drive, ora io ia le vai inga tamale fa eta te vai fran bai me tito. Ala io passi tele io vabbè io a se passi a tito io. E fai poi fui una poi fui là e oi la me la poi fui là e oi la io. La penata aya o le tangata wa puna mai e manuia o le atua. Sa manatu fata wa e tangata la. Aya wa mea manatu fata wa e fasia i le atua. Hallelujah. Ile ade ya te oe o mea le. Le faya ina o lo ulu e le atua. Hallelujah. Ina ia fa manu alia e tangata fai. Avela pati bi i le atua. Le savani e le. O ko nei le tau e lunga i te semana. Amen. O po nei tau mai ke samane Yesu. Ia le ali. Tau mo Yesu o mata o pula tu na ava tu atu e fai ko tatu programa o tatalo. O la tatalo, o le tatalo o le backbone le o na winga le tua. O le tatalo o le malo si ama le o na winga le tua. Hallelujah. Te lo fine o hana. O le ata o le ekalesia. Ma le fafine mo ia penina. O penina na, e to atele na whana, o le ekalesia e tumu. O le ata o le ekalesia tumu. O le ata o le ekalesia to atele. Hallelujah. Ai Paulo me mai e mo la le ekalesia. Ai na fai upua. Na fale ana tangata ala fai penina mo na fata.
sabia bale ai sabe que fica que aquela que ele fala cara ya fa fica perina lá foi a hana le tu que fifa le tu que fifa le tu me ya se kama se ba mu fina na fica eu tava ya le tu que fifa le tu alô olha foi isso bom te alô le kalesia haleluya na fau le tatalo male kalesia na le mai ai ala to me ai ato foi pe ya sakakalo lo ufu au mai le mabeao o pe sakakalo si ainga aya le ai sa fa ya le la kokio me ya pala kale la koki yo alfa kali ha fa la ko fa susu la ki pe fa yo apple pie and coffee yo fa pena aya tano fa si fa fino ana male no ana tasile no se ya ana o buaya na sawana na ya sole sabila masina sabla e sabila ta usana o buata ma te fi feita o bela ba o no foi ga finya o bela ba tatalo aya e goya kensi o ya pedina o le asole na sabila o le asole na suya tatalo ana suya no tatalo afeke kakalo para me kasana fa por mo suya no kakalo sui lau tatalo. Amen. O Saul fine o hano le atole kale sia saili le tatalo. Le tua. Ana kikil profeti au ape o fwela pretale ale ke ko kuli. Le tua. Mali. O que fia feita. Ai a feita mais se também caica. O te tu fa fo ia tu ai no fina na le fai ma falo na ia tu o sui le tatalo o sui le tatalo praise God o tatalo le atua a feite au meia se tama ia ta o te tu fa fo ia tu e tau tua ia la tau langa le ia tu oi fa ba alô amen Wake ia ele kana le la kusela e wa sa fa no yo kingo e au kingo e wa sa fa no yo kingo e pe ko pepe wa kingo alo se tu ya to alo to o ko ia kamaro ele kana to pe ya wa mang ia se ti tau tala ka ko ia lo kwa alo o fa manu ia le tu ya te lo o en tamal titile o le whamasino muli ale ya Israel Samuel o le profeta Israel Samuel hallelujah praise God o le osi tau nama hallelujah lea na ia whaawina le tupu mua Israel na feo whaau le tupu lona lua lea ia ina fiafene le tupu o Tabita le yeye no whainga lea e tu lai mai ai hallelujah praise God e tama o Yesu Keristo mi ablo pate mi ele to sui ko wani me kalo ya por kalo vi por kalo kaya por kalo para o que o por me alentas amen unis ka to fa no italo tato matua ka que foi ka ko fono ai por calma sui na total sui na total ni fa foma mai to praise God lalu sapali mai Yesu lalu sapali mai Yesu praise God hallelujah tatalo fo yatu amen tatalo fo yatu le auso praise God totele la pantato hallelujah mata talo ne imaua o to wi fa auso so malo baina one sete to uai le tatalo one sete la fo ia talo maua lo baina i fa fitalo o fana le ama o fana mai ati tato fale ama lo so fu mo bola ala mana online nei tu aso ko mai Yesu Petero mata talo ne imoa o to bi fa so il manu ia le tu ia te oi ia le pa ia le tu ia te oi le ia manu ia tu le pa o le na ko ia le kalesia
na osi le tatalo na fau le tatalo e le fineo mai te yo tomamo Cornelio tomamo Roma hallelujah te lo tomamo le na no mata o se furo tu se na ngema alusis Cornelio alusis a mai te lo mai o yopa aya fo mai no o ilu mo le atua le manungi o manta tatalo ele ngata ina tatalo ai fatino e al mama le le fale ma le fale le tau fai ngata urama ese hallelujah lo pai ta fai te o tatalo na e tua ma pene le te fa ma natu ya te oi hallelujah te ia ne te o lo numar ta barta ma alo fa mai ma o mo to o mo fa na mo jo tu ana i o he mo to mo le lo fi na sa so mo ile ana ma no to vi o yesu ya aba ta mo tila ma mo jo to to mo tila ma ana le mai so mai ana le mai nga mo ne ya so pete ta afta ta to ta wala it's okay bela fa so ma le ta mo le paka ja e ja o se fa fa ka ta ma le mai ne ya so mo le akola ne so ana ta ita pe ita te se mai le mo la wa na ta ta abe pa che ngi yo le hallelujah what to paseka hallelujah what paseka le fa ai it's a real one o le paseka le fai loa tua ele o me ai tele ele o fai mo le mau bobi mo le mau ma moe o ame ta tao o ame o fa ma ale paseka o le tino keriso tato te tali o le ata le o le break hello ai fia ai le tino ma le toto o le toto hallelujah praise God fa mai Yesu o tele to inu ai le suo le ni pone fai lanta se ia o inu mia le waina fao le malore atua fatasi ma oto o le ata o le ana pa ia to mai ina ia tato mala i le fe au muli le atua praise God ale o le areto ma le waina o kala mele te falo mo inu le saita e uma o sa e ana i me o kala mele sa mo inu global kingdom hallelujah o le areto ma le waina we without Holy Spirit, ele fai na cara mo vela. Fai ana fai tau vai na. E kala ya kan se top ya kan kala mo koria. Ba ele sa do ga koria ka. O ke ya koria ko pasas. Yo, ana pa wana me te ron na fa tala na. Ai etele do le winga lilo. But we need Holy Spirit. E fa matana le wale tu. Ale ai fo ise upo le tu. Ele ise na pa. Tele foi e wale na pa. Ole ana pa ia e nga lue fatasi le upo le atua. E fa matala le upo le atua e fa matala le winga ya te oe. Mala malama oe mala malama. Ole upo le atua e te lo ai na i le nga pa ia i le uma. Ai fa i lo mai le upo le atua. Hallelujah le nga i le nga pa ia. Ele ma fai na amu atasi le upo le atua. Hallelujah e amu noa ma le nga pa ia. Ele ma fai foi nga lue mai le nga pa ia. Pe a fai le se upo le atua. Family le tu e atu le ia. Ai ma pati le. Hallelujah o ni tatu o kalame ali ma ngol toa ma no fo ile fa ma osi ya ile na le o le tu e atu. Mai se ne stasi. Mai se ne a fai mo fia na e tau fia e fai ma family na i ia ile atu ile atai mi male atai. Ma hallelujah o umu ma to fa o ile o Gelbato fama mlota yao mwana astonai hallelujah matote tufa tasia yo ainga imangele ya maonge hana mala awile mana o nganga pa ile so ne mayanga le mai ile fati no male portala me alfa na wi mangele ile ko ata yao o le astona imale asusa ya ile na le yo la ofio ya ile pa ya la ofio assemia le fa so me mato fa ile mo mai il fuoco il bi in ya tanto tu la fa ne ya fiafi ma fiafi te o gol me fiafi ai fa so me ile na pa ile na ku mo tato talo stautinoma tato stautino ai o pole tua ma wa na lo bi in tama tato talo fatasi ma wa na lo bi in tama Mato falo mo ilo sifo
Whaftai le nganga pa ia. Na te tamatala ina la upu ia te mato. Mato tutu mele loto whamawala. Mato tutu mele loto salamo. Mato tautino yo mato mutu. Tantonu yo mato loto. Hoi mato ko tangata ngasa. Aone ne ia fiafi. Moto e fasoa le paseka. Ia ilo wana le lei. Ia ili pa ia lawa fiu. Ia te mato lau whana. Taitai o mato mima. I watu o mato loto ia te oi. Ona o lo suafa Yesu. Tamafa manuia whako tonga ne ia fiafu. Ona o Yesu. Amen e ma amen e ma amen. Ia kutito pokala. Ili au na letu. Knowing who you are in Christ, standing tonight in the presence of God, whatever know, what we are to oil God is here to bless you. How are you tonight? And you should not turn to busy. For you wanted to my own day. Or Yaisi Manahoma for Victoria to a family. Or Uma fire to a boy. After Manama to Talo about to a boy. I to two about to after your way to a boy. This is your moment. This is your night. This is your hour. As you bear this up in your toilet to go. Still a fear in your
battle. This is your night. Ole usundala leni natafao aina maile global kingdom ila natustusinga new chapter after hivi ile leo sitasubiri na ale global kingdom volta to weka sia mtatoka chochobo ile tatu tufuata sema hivi amfailo wapi ile they see me for the time to praise God. Hallelujah. What to my ana ya tu family ana ya tu ile hilo hallelujah. Praise God. Tatu tu wengine. Tu mlofa tu tatu faro. Hallelujah. Praise God. Kita tu sway. Tangi ile fini ile ana loto ato. Sweet for me to tell it. So stay with that tutalo ile famana mwema famana mwya tabu tunataka sawa famana society so farumu ile afya utato tunataka sawa tama haya si atuli au watu ile manona aina ile afya Wena ufalongo ila uwele yu maisi faila umele isausta nata ufalongo ila sifufonga wala ufio malele ile yafia male matakutia yaifo ile manafonga fapito yola tamamu tutonu ule afia fine yu ufalmanu ya wafima ya hali Yeles eskeni na mafua ila afema ila walala muna oyeshe falmanu yanga tama wala bobo na tangata sa wa na tutune yo mato ko tangata sa a ola upu mato te clay minga hallelujah mato fa peato ko mato ko tangata sa a ola mana wala si foma wala mana ole na ko ye na luwe mai na luwe atu na luwe tano le ye mo bilango ye yaile masbio lama na onga ile afya fine manama mai oile tua ya ufa ko tutana bala abila ufio matano ya oile ya mawala na oli mawala tantomi matu loto le ye praise God hallelujah it is how we are venga ile name after it is how we are venga ile name mapo matu ko na ile atmeto atula ile matu ainga le ile mana Mato tatano lele ya ile bora ile tino ale nito ya ile family yanga ile tino ile tina yoba rafa oe leo wana rafa ile ya sio ile fa si mailo bimba malitatalo maifa mato si yatu mato te vai mo mato bleana able mato iswafa o Yesu kerisho ole swafa ema tote tuile efeta hai hallelujah ete ana lele mai ya te mato mo mato bala alpa ya te la ko se pai fo banama mai o se mana mata fo to tomo le ai mai o ile mano le na pa ia satana yo mai tino le fa tua ya te o le toma bi i ana ko fi talo ya te o le tula ile ko hallelujah o te tomo ya te o le toma bi i ana ko fi hallelujah
Sisi ya tuolali mai oli mai fia wa e fala wia no ale patwa tua ya fia patwa tua ya fia ale sumaso Yesu Kristo mai ola litino ale mai wia litino litina hallelujah hallelujah ole talo ma tonte ole atuai awa ole potu ole ni tuo mato ma ele au familia ya tena ele ya fia swafa le tuo tamale tuo le amo le tuo le amo ona o Yesu ame pateli ele tua sau le ai mano lo to fe asolo ai foi usila mai atu sauti isi atu so se alo ai ai le tu sifo le tu sauti hallelujah para au la usio sau le ai fe mala ai le no le motorways hallelujah ya ai atu ai para au la usio fa la fe na lama ya ofia fia ya o le pese ma oli wala fa o la afe mai le tu aso Mama
Fatuma wina le oli ia te ia le rie. Wale tua le fasusuina o lau I kalesia. O lo tino ke riso. Iso se mea e tu rai ai o ia. Fai o ia ma whanu ianga te maa I lau whiau ma lau ngā rueblo. Lo whangia le tua o ai lau o matu mafuta ni o waisina ia le tua le loto le nā. Matu uma le li. Le sila mai le ni e fiafi. Wia le tua ni pototoma ono Yesu wala tua ni pototoma wala lama fatasi whana